Una èmina de sessantanoe annos punta in un'ispidu dae su frade. Sa briga est sutzessa in Cuartu Sant'Eleni, in sa domo in ue istan. Est finia malamente una briga in una famìlia de Cuartu Sant'Eleni. Una èmina de sessantanoe annos est istètia iscuta dae su frade, un'òmine de barantanoe annos. Sa èmina est rischiande sa vida. Si mutit Luisa Carta, est istètia cussizera in sa Comuna de Cuartu dae su duamizadeghe a su duamizebìndighi. Sa briga est sutzessa a pustis de sas oto 'e note in via Mercadante, in sa domo in ube frade e sorre istan. Dae su chi amus ischiu, s'òmine at puntu sa sorre in un'ispidu, a pustis l'at iscuta a tiros de martzeddu. S'òmine a pustis at abisau po sucurrer sa sorre e at cunfessau totu. Sun arribaos in via Mercadante sos de su chentodegheoto, ch'an picau sa èmina a s'ispidale Brotzu de urgèntzia, est rischiande sa vida. S'iscutidore l'an arrestau po aer tentau unu mortorzu. Sos pulitzotos de su cumissariau de Cuartu sun iscobiande poite siat sutzessa sa briga.